freundliche Grüße hier aus dem Stadiopark des Bo von Deverding präsentieren wir euch eine neue Reportage vom Deverding 03 Channel. Also noch am Namen vom FC Deverding 03 lo schon eine große Merci und Annabelle Bay für die sportliche Matthilfe, die sie abbringt, für Matt durch den Deverding 03 Channel können sie feiern. Wir präsentieren hier schaut ein paar Flotmomente aus dem VIP-Bereich vom FC Deverding 03. De Carlo mischt haut ein Interview mit Jean-Philippe Caillé und erhält sich mit Dan Bettmer, der sportliche Koordinator vom Jugendbereich beim FC Deverding 03. Viel Spaß beim Nachgucken. An loweise mir hier je puer Flott Bilder iwwer eis Büwert an VIP-Loungebar, wo en Virun während an No-Match ka gemidlech e Patschen drinken, an e klenge Maufel Issen, an dat mat eise Supporteren a Sponsoren. Präsident invitiert fan immer ganz gut van durch der Kontakt mit der freien Oprechen bleibt fir den Gest ze mecher vis von uns. Wat so dat vun der VIP-Lounge wie hält ze déi an? Die ass ganz flott vull se no beim Terra ass direkt an Tribünen zogänglech ganz schein Dammmen, die zerveieren, die as der Vakanzprongeband kommen, mat eng ganz jovialen an ganz lewen Präsidenten de Bibi den alle gut kennen. Die is ganz flott wie ich mein de ganze Stadion kann in so original jaloux op den Stadion ha mir wären al schon mal so opzetten. Dat je ook fir die Leute von de Männer Club zu treffen an so dat immer agréabel fir wo man den aus tauschen. Das Gedrängs an Gezese vergiet verin tipptop. An kann in e bëssen iwwer de Match fach simple nei. Dat kann er soch meeslich. Ich mein, kann den noch den Erbitter kritiseiere fir die seg Deciioen, die geholet kurz hun der Halschen an so. Das e guten Coin de rencontre. Heuer se lo so, dat de ganze Site opgebaut ass op eng Bausenzepuwet, eng Bandenzepuwet, e Grillraum an e VIP-Raum. Dat hecht dat inhalt awer dann och eng Minimum 20 bis 25 Leiit, déi dann die Matscher hai mussssen dosinn fir Leiit ze zerveieren. Dat kënnt ganz interessant bei de Leiit dun, die lo hai de Match kucke kommen. Ja, dat leiit relativ flott, dat hi auch hapsche Spause, want Di bis so gut as wie haut. Da können d Leiit gemidlech op de Kantwerk kommen persoen und dann direkt de Match kucke goen, dat net ganz weit. Können abstrakt Zisse kreien, Dich die Grillrammer so konzipéiert, dat den Nobausen nie kann servieren an no bannen. Dat ass dann eng flott se. Schmachen sind eng gute Joer Keesei fir de Club. Dat hunn awer keng Funktion Käesien. Ja. Das flott, das relaxt, Leiit ze leif, der Verein get gut gefouert, also ich fand ganz gut so. Eng Flot dofir hun, da werd ich immer sonst frée wann de Match haiers. Ja, selbstverständlich. Ja. Dat is immer flott. An haut das jo grosse Match dann. Ach, dat is ganz schön. Ja.
Di verkaft Logotik fir Matschei. Ja me verkafen Tikeen fir 1 Euro de Los an dann sinn Triko Kapens an Prebelien, dats fir Jugend fir de Kkleessen, da këmmen en Kado kapen. Dat Schifré noch Appskrit all die Jugendspiele wo Mai hun ze déi verding. Am se gespannt fir de Nationaltrainer Lückholz als Anler vum FCD verding 03 gesäit. Natürlich ein ganz flott Anlehrer. Ich meine, wenn ihr guckt, wo sie für Drogen gespielt haben, in Tillebirge, wenn ihr dann hier Leute komplex gesagt mit einer fantastischen Tribüne, wo in 2000 Leute gekriegt, kann ich natürlich immer alles auf Frage stellen, hätte ich vielleicht noch keine bessere Mäßigung machen. Aber ich meine, noch Zuschauer zu holen, als die von denen sie abgegangen, von 100 komplex da, als wir direkt das Parkhaus daneben drin, für die Leute, die den Match gucken, kommen natürlich ein agrabel sehr raus. Also wie gesagt, ich hoffe, dass wir noch mehr so Komplexheit zu Lützburg kriegen, weil doch, wie gesagt, auch die Qualität vom Fußball am Blut hilft. Für den Interview mit einem von unseren Spielern haben wir uns der routinierte Jean-Philippe Caillé herausgesucht, die seine Jugend beim FC Metz verbrüscht hat und viel Experience am Ausland kann sammeln und seit der Saison 2013 bei euch spielt. Comment Jean-Philippe Caillé est devenu joueur de football? En fait, ça a commencé très tôt. Je crois que lors de la grossesse de ma mère, je commençais déjà à mettre des coups de pied dans le ventre. Et elle a toujours dit que le jour où je serai sur Terre, je deviendrai footballeur. Je crois que finalement, elle avait raison. Et que c'est devenu une passion. Je pouvais pas rentrer chez moi sans avoir un ballon de foot. Et voilà, j'ai travaillé dur pour devenir footballeur professionnel, ce que j'ai fait. Fin des années 90, vous avez joué pour l'FC Metz en Première Ligue. Pourquoi vous aviez quitté ce club? Et en fait, j'ai été formé au FC Metz de 1988 à 1998, où à l'âge là, j'aurais dû signer normalement un contrat professionnel d'1 an avec le FC Metz. Mais mon conseiller de l'époque et moi-même avons décidé justement de privilégier la stabilité. Et c'est pour ça que je suis parti au Stade Malherbe de Caen pour signer un contrat professionnel de 4 ans. Vous avez joué dans différents clubs en France? Oui, j'ai dû jouer dans différents clubs. Donc j'ai été formé à Metz, comme je viens de le dire. Mon premier contrat professionnel, je l'ai signé au Stade Malherbe de Caen pendant 4 ans. Après, je suis parti 2 ans à Clermont-Ferrand. Après Clermont-Ferrand, je suis revenu une saison à Metz en première division. Et après ça, j'ai quitté la France pour aller à l'étranger. Oui, comme vous venez de dire, maintenant vous avez quitté la France, vous êtes allé vers la Belgique, vous êtes allé en Bulgarie et finalement aussi en Chine. Racontez-nous un peu de cette histoire. En fait, c'est très simple. Quand j'ai quitté Metz, je n'ai eu que des propositions de deuxième division française. Et comme j'y avais passé pratiquement 6 ans, j'ai décidé de regarder ailleurs, de voir ce que le foot pouvait m'apporter à l'étranger. Et j'ai eu l'opportunité de partir en Bulgarie, à Litex Lovech, où j'ai signé après le FC Metz 3 ans. Voilà. Quelle expérience ça vous a apporté? Une expérience, il y a eu beaucoup d'expériences. C'est très enrichissant de partir un peu à l'étranger, de voir d'autres mentalités, de voir d'autres gens, de pouvoir s'incorporer justement à cette mentalité-là. Et quelquefois, sur certains endroits, ça remet aussi les pieds sur terre. Est-ce que vous pouvez nous raconter un moment que vous perdez jamais de votre vie, jamais de votre mémoire? Il y en a eu beaucoup parce que j'ai pas fait une grande carrière comme David Beckham ou Zidane, mais la petite carrière que j'ai faite, elle m'a laissé beaucoup de beaux souvenirs. Et je crois que l'un des plus beaux, c'était quand j'évoluais en L1 avec le FC Metz, où on a été gagné 1-3 au stade Vélodrome contre Marseille. Et ça reste quelque chose d'inoubliable parce que quand vous avez 50 000 spectateurs dans les tribunes qui vous applaudissent après la fin du match, vous avez des frissons. Et là, rien que d'en parler, j'ai encore des frissons aujourd'hui. Maintenant, vous jouez depuis 2010 ici au Luxembourg, au Grand-Duché de Luxembourg, et depuis la saison 2013 au FC Deverding 03. Un choix de carrière aussi. J'aurais pu partir à ce moment-là en 2010. J'aurais dû repartir normalement en Chine. Bon, ça ne s'est pas fait et j'ai quand même pas mal voyagé. J'ai mon épouse qui était restée sur Metz avec ma fille et voilà, on a discuté tous les trois et elles m'ont fait rester ici, d'où ma signature à Dudelange en 2010. Dans votre carrière, vous avez travaillé avec différents entraîneurs et probablement pas toujours sur la même ligne. Non, c'est vrai, j'ai eu beaucoup d'entraîneurs où on n'était pas spécialement d'accord, mais nous, en tant que joueurs, on
on est toujours obligé de s'adapter à l'entraîneur, à ses directives, puisque c'est quand même lui qui dirige le groupe, c'est lui le manager. Donc voilà, il prend aussi ses responsabilités et nous, on est là pour suivre, on est là pour apprendre aussi. Et la plupart des entraîneurs que j'ai eus m'ont beaucoup appris, oui. Votre entraîneur maintenant, Marc Thomé, comment vous le décrivez? J'apprends à le connaître encore aujourd'hui, parce que ça fait que 4 mois maintenant qu'il est arrivé à Differdange. Mais de ces 4 mois-là, j'ai déjà beaucoup appris. C'est quelqu'un qui est à l'écoute de ses joueurs, qui est à l'écoute de son staff. Il a une adaptation sur un certain style de jeu qu'il aimerait pouvoir mettre en place ici à Differdange, qu'il n'a pas pu mettre en place dans les équipes qu'il a entraînées auparavant. Et ça, c'est important parce que le club de Differdange a une âme, a une ambiance bien spécifique. Et Marc est de ce comté-là du Luxembourg. Il est de Differdange, il est d'Oberkorn. Donc justement, il a envie, il a à cœur de faire quelque chose de bien cette saison et prouver que Marc Thomé est un grand entraîneur au Luxembourg. Wie schätzt Marc Thomé sein Spieler den Jean-Philippe Caillé an als Mönch und als Spieler? Das ist ein Spieler mit einer riesigen Erfahrung, der praktisch nicht mehr Profi war. Du hast bei Navena Nunch kommen, hallo werden seine Karriere bei ICD für den Fertigmann. Das ist ein Spieler, wo die jungen Spieler gidiert, wo eine enorme Experience hat, für allem, also den nicht verlieren kann. Was ganz positiv ist, sogar im Training, nicht geteinst du Gackisch oder Rose, wenn du im Training verliert, und du sollst die jungen Spieler ein Beispiel hören. Was dann im Privaten kann ich noch nicht so gut das Jahr, ich am meisten Jahr habe. Aber wenn wir aber wannen, ist es ganz gesellig. Aber wenn wir verlieren, dann sehen wir nicht noch im Match. Comment vous transmettez d'au moins 20 ans d'expérience à vos jeunes coéquipiers? Déjà, c'est très gentil de me rappeler que j'ai 20 ans d'expérience dans le football. Ça ne me rajeunit pas. C'est simple, en prenant du plaisir et en donnant du plaisir aux autres sur le terrain. C'est toujours intéressant pour moi de pouvoir véhiculer une image de professionnel dans le groupe. Et là où je suis très content, c'est qu'on a un groupe très intelligent et très sain. C'est-à-dire que les jeunes joueurs, puisqu'on a une équipe très jeune, sont demandeurs de ça justement. Quand ils ne savent pas quelque chose, ils sont toujours à l'écoute et posent toujours les questions nécessaires. Et ça marche dans les deux sens, malgré mon âge avancé maintenant au sein du groupe. Je suis le papy du groupe, je peux le dire, j'ai pas de problème avec ça. Mais ils sont toujours là à l'écoute, ils sont toujours en train de demander si, voilà, dans certaines situations, s'il y a quelque chose à changer ou s'ils ont mal fait quelque chose ou si moi je voyais des choses différentes par rapport à la situation donnée. Et moi, c'est ce qui me plaît parce que j'ai envie et je suis là aussi pour véhiculer ce mode de fonctionnement-là. Et je suis tombé sur un groupe vraiment très intelligent. Et moi, je m'épanouis encore aujourd'hui. Quel but a encore Jean-Philippe Caillé devant ses yeux? J'ai pris le titre avec Dudelange, je veux prendre le titre avec Differdange. Eiszeit Publicität darf auch nicht fehlen, weil ohne die Leute für diese Reportage nicht möglich. An enger Rouger Lach an der Rue Scheierhaft zu Zollver huet d'Immobilier Bay e Projekt vu 6 Dubel Familienhäuser mat 12 Duplexen am Verkauf. Dazu gehören eng gros Privatterras, e Keller, 2 Emplacementer de Bannen an e Gemeinschaftsgart. Alles am Preis abgegraf. E Projekt, den an enger Finition Haut de Gamme ugebuede gëtt an enger Energieklasse BB. An enger ganz Rouger Lach op Nummer 80 an der Rue Voiver zu Differdange ginn nach am Bauen 2 Residenzen zu 8 Appartementer ugebueden. Appartementer mat eng an 2 Schlafkummeren, a Penthouse vun 120 m² Wohnfläch an 120 m² Terrasse. Die Residenz huet den Energiepass vun der Klasse BB, an et sinn Emplacementer de Bannen ze kreieren. Zu Zollver an der Rue de la Gare huet d'Immobilier Bay e Projekt vu 4 Familienhäuser clé en main gebaut. Eng Klasse BB, sie hunn eng Kichen, e Living, eng gros Terrasse, 3 bis 4 Schlafzimmeren, e Bootzimmer, ein Emplacement de Bausen, e Gart an eng Garage. Für weitere Renseignementer iwwer als Projekten, eng Adresse Immobilier Bay op Nummer 97 an der Rue Michel Rodange zu Asch oder op www.immobay.lu.
Den FCD vu den 03 a stolz, dat se soviel jungen armeescher Dach zu Dach hire Lieblingssport kënne bei Jais ausüben. Fi dats die ganze Organisaoun klappt, hunn mir haut den technischen Koordinator Dan Bettmer vum FCD vu den 03 hai bei Jais am Interview. Den Bettmer Mün logéiert kann er kommen no der Schul op den Training, wegin se da motivéiert, a wär das besonders wichtig, fir dats den Training nach jeden fir spannend fir ass an noch bleft. Motivationun die muss se schon selber matbringen, wann hin net motivéiert ass wie soll do trainieren. Wie das Motivationun bleifft, dat ass fir an d'Ekipp ze kommen fir ze evaluieren. Dat soll nie Motivationsgrënnen sinn. Wat fir eng Fähigkeiten oder Voraussetzungen muss ein Trainer matbringen, fir die Jungspieler können ze begleden an noch se bei der Stang zahlen oder wie plötzlich se beim Ball zahlen. Fachlech Kompetenz natierlech, méi muss nechens ger mat Kanner schaffen. An zweitens muss immens viel Geduld tun. Ein junge Spieler, den Sie bei euch präsentieren könnt, was muss der für Fähigkeiten haben? Die muss Lust tun Fußball. Der Rest, das geht sich. Die, den sie scheint so mit Kanner, die sie nicht, wer der rausgeht. Wie können die junge Spieler bannen, die bei euch komplett schon, der habe ich gemerkt, dass die noch bei euch bleibt und nicht an anderen Vereinen rüberwechselt? Die Diskussion haben wir auch schon oft am Verein. Kiden se am Herz gebunden. mat zu ki den natürlich auch Leiit gebunden. Me wann se am Herz gebunden huet, huet den alles gewonnen. Das ist auch ganz stimmt kann er dann drinnen, die froh sich fir kënne Football zu spielen, méi wo Dir awer si okay, dat gëtt nächte, wie bringt er dem dat bei oder wie geht er mat dem? Wen als Prophet, wie seht dass het neicht gëtt? Wann kann er die Voraussetzungen matbringen, dat se ger Fußball spielen. Das net alle Goete können enke ha zu dé dinge Ekipp spielen, dat das gewusst. Die wo locht huet a wëllen huet fir so kann ass Platz. Logenun der ich doch sind enger ganz guter Zeit zu Lützeburg ganz gute Ruf. Eng habe ich den Spieler an Sänger sportlicher Karriere viel kann hëllefen. Wie gesit ihr dat können zum Beispiel nennen? Die Spieler, die wo klenge Mun gespielt hun geht jo derëm sei die jungen Spieler so no wie méigg hun Tier vun der echte Kipp ze bringen. Dat das Ziel vun der ganze Sache. Für die Äner, die können jo vielleicht an enger echten Divisionäre promotionieren wie man. Fäderst Dan Bettmer an segem ganze Staff sein Ziel, ze als Saison fëllen errechen mat den Joke Leiit. Auf ja ist immer eng Befriedigung, wo man bowe gesinn, die wo man vu klenge Mun ha gezielt hunn, also wie mal sondes oplaufen am Triko vun der echte Ekipp. Dat das Ziel an dat duerbecht rentabel mcht. Ich will just so, da mich dann noch eng Fred fir die habe ich ze machen an fir dann de Spieler rëm ze sie wann Wegsfunier ass en Klas mir ich getrippelt as. Ja. Dat das Ziel vun das einfach immer kaufen auszubilden ass filmmi schwéier. Natürlich ass mir schwéiere weh. mé ginn dé ger. Men 350 Spowen, die wo trainieren. Wie si dat dem FCD verding 03 seg Joen derbecht wie si dat déi? D verding 03 as Verein mat Uechtzing Ekippen 19 Traineren am Jugendbereich, woläit probéiert de Mëttelwee ze fannen zwischen Kafen an egendem Gewächs. Das ken einfache Wee. Jugendkommissionioun ass op dem richsche Wee. Den Jugendbereich sinn lo rëm 3 Spieler, die wo bei de Kader kommen si vun der echte Ekipp, die wo es aus dem Jugendbereich kommen. Dat das Ziel an dat Ziel och bleiwe. Wie geht der mat dee Leiitëm oder mat denen Ären, die schon Postroe vun ihrem Joke Kan, vun ihrem Joke Spieler, die jo iwwer motivéiert sinn an dann se alles rammechen? Gute Rot und d'Älteren. Motivationsquell fir Fußballspielen ze go soll de bouf sinn an net d'Älteren. Zweitens van Boue kann er gern appppes ma muss se ger Fußballspiel muss selbst fir ma, soll nie Kurf selber dro. Dat trët ass Syndoch fir d'Älteren ze bremsen. Mei hun Traineren, die sollen se ausbilden. An d'Älteren die sollen sto raushalen. Fir dat se kan sech frei entwickelt, muss d'Älteren sech raushalen. Wann net dann hummer klenkesprechpunkt ne. Am mat dëse sportleche Bilder vum FCD verding 03 schalte mir fir Haut hai am Stad Park die Sport zu déi verding Kameran aus. So ihr Streispektateure Merci fir no kucken, a wënschen ihrch an dësem Sinn vum Carolo a vu mir nach vill sportle Steech, bis dann an engem Mount RD verding 03 Channel.
Sound and Media Productions, making communications exciting.